Aucun bruit ne venait troubler l'obscurité de la ville endormie. La Voie lactée se dessinait dans des traînées de lumière, un merveilleux drapé d'étoiles sur fond obscur. La lune était pleine. Elle s'imposait dans le ciel comme une mère qui veillerait sur une infinité d'enfants. Au milieu du paysage urbain, des hauts immeubles et des cheminées d'usines, il y avait une place pavée, déserte à cette heure tardive. En son centre, un puits large de plusieurs mètres était taillé dans la pierre brute. Nul ne venait s'aventurer près de son gouffre effrayant qui chuchotait en continu un murmure envoûtant. Le calme nocturne fut troublé par des lampadaires qui encerclaient la place. Gardien de ce lieu particulier, il baignait les pavés bien rangés d'un doux halo orangé. Mais ce soir-là, ils commencèrent à grésiller, clignoter, jusqu'à s'éteindre complètement. Personne ne remarqua ce fait étrange, personne n'était là pour le voir. Et c'était bien ce qu'espérait la silhouette encapuchonnée qui se dessina sous les éclats de la lune. Elle fit 2 pas en avant, s'immobilisa et releva la tête pour fixer le ciel. L'astre sembla obéir à son vœu informulé en se cachant immédiatement derrière un nuage. Les pavés disparurent sous cette épaisse couche de ténèbres, rendant la vue difficile et la présence de l'inconnu indécelable. Il resserra nerveusement sa capuche, scruta les alentours avec attention, puis se mut d'un pas des plus discrets, la tête rentrée dans les épaules. Sa longue cape frôlait silencieusement les dalles, seuls les souffles du puits berçaient la quiétude de la nuit. Ce cercle de vide semblait l'appeler. L'individu frissonna, jeta encore quelques coups d'œil mal assurés autour de lui. Si ce n'est un chat noir qui traversa furtivement la place, tout était immobile et caché dans la pénombre. Alors, la silhouette plongea les doigts dans la poche de sa pèlerine et tendit le bras au-dessus de l'abîme. Sa main frêle était légèrement tremblante, elle hésitait à passer à l'acte. « Ne faites pas ça. » Elle sursauta, releva la tête. Son regard croisa celui d'un homme qui venait d'apparaître de l'autre côté du puits. Ses iris blancs faisaient de sa pupille un cercle abyssal aussi noir que le gouffre qui se tenait entre eux. Il contourna le puits en tendant la main, paume vers le haut, pour l'inviter à lui donner ce qu'elle s'apprêtait à jeter dans l'oubli. La silhouette le fixa, réfléchit, mais secoua finalement la tête et écarta les doigts au-dessus du vide. Un éclat argenté commença sa longue chute vers le néant. C'était une clé. Une clé minuscule, grossièrement taillée, une simple clé qui n'ouvrait qu'une seule porte. Mais sa disparition était sur le point de changer le cours de toute chose. L'homme eut un profond soupir en fixant le gouffre sans fond qui venait d'engloutir la lourde vérité.